什么？好可怕！这是什么？好可怕！这是什么？ Y alabado sea el nombre del Señor Jesucristo. Hermanos, ha sonado una trompeta o un ruido de trompeta en China. Y sabemos que muchos cristianos podrían tomar esto como una alarma del Señor o que está sonando una de las trompetas del Apocalipsis. Vamos a leer un versículo bíblico que habla acerca de esto en Apocalipsis 1, versículo 10, y Mateo 6, 2, y vamos a leer también Apocalipsis 4, 1. Y vamos luego a desarrollar la noticia para que usted vea y entienda que esto puede ser una de las señales del cielo. Miren, dice Apocalipsis 1:10. Estaba yo en el Espíritu en el día del Señor y oí detrás de mí una gran voz como sonido de trompeta. Vamos bien, gloria a Jesús. Apocalipsis 4, versículo 1 dice: después de esto miré y vi una puerta abierta en el cielo, y la primera voz que yo había oído como sonido de trompeta que hablaba conmigo decía: sube acá y te mostraré las cosas que deben suceder después de estas. No está diciendo que van a sonar trompeta, está diciendo que como voz de trompeta el Señor habla a sus hijos. Miren que dice Mateo 6:2, dice: por eso cuando des limosna, no toques trompeta delante de ti, como hacen los hipócritas en las sinagogas y en las calles, para ser alabados por los hombres. En verdad os digo que ya han recibido su recompensa. Escuchemos con atención qué dice la noticia. Ya vimos el video al principio. Escuchemos con mucha atención qué dice esta gran noticia. Dice: el extraño sonido fue catalogado por muchos cibernautas como una de las 7 trompetas del Apocalipsis. Esa es una parte. Miren el titular: captan en China un extraño sonido de trompetas en el cielo. Verdaderamente que suena como trompeta. Mire, dice más adelante: el extraño acontecimiento, según la información proporcionada, ocurrió en China, y dicho video le dio a su momento vueltas a las redes sociales. Esto es necesario que se comparta, porque debemos de saber y estar actualizados para ver qué es lo que verdaderamente está sucediendo alrededor del mundo, y quizás muchos cristianos están dormidos. Por eso debemos de traer lo que son las noticias tal y como se nos entregan, ¿verdad? Para que podamos entender verdaderamente que el Señor está hablando. Dice: aunque sí, bien es cierto que no es el sonido real de la trompeta del Apocalipsis, sino que se debe tratar de un acontecimiento natural. Esto puede suceder, porque en Apocalipsis vimos que no es que van a sonar trompetas, sino que como voz de trompeta el Señor hablaba a Juan para que él subiera. Gloria a Jesús para siempre. Acontecimiento natural como un cielomoto. No está de más que la iglesia de Cristo pueda verlo como un llamado de atención.
Debemos de estar pendientes, como le decía ahorita, porque no sabemos verdaderamente qué es lo que está pasando. La venida del Hijo del Hombre está cerca. ¿Tú estás preparado? Debemos de estar preparados para esto. Cuando vienen este tipo de noticias, debemos de estar pendientes, alerta, haciendo así para que podamos verdaderamente estar pues en pie de lucha por nuestra salvación. Está hablando fuerte y claro. Y la Biblia no se equivoca. Apocalipsis, toda la Biblia que habla de esto, está hablando clarísimo. No saquemos, por favor, los versos de contexto. No habla que sonarán trompetas. Dice que la voz de Dios sonaba como trompeta. Por eso Juan la define así. Miren que dice Hebreos 12:10. Ni a sonido de trompeta, ni a ruido de palabra, tal que los que oyeron rogaron que no se les hablara más. O sea, la voz de Dios para el oído humano, que es un oído sencillo y flexible, la voz de Dios es tan fuerte como trompeta. Recordemos que la trompeta es un instrumento musical que al ser tocado muy cerca del oído, usted fácilmente tiene problemas auditivos. Y esto es lo que está diciendo la palabra, que como voz de trompeta, por la fuerza que tiene la voz del Señor, suena como trompeta. Está usando el símil como, o sea, una comparación. Gloria a Jesús. Y yo sé que hay mucha gente sorprendida por esto, mucha gente alarmada. Gloria a Jesús. Pero esto sucedió en las montañas. Prácticamente puede ser que esto sea normal en esos lugares, pero por las redes sociales ustedes saben cómo se alarma todo. Pero por favor, no me malinterprete. No podemos descuidarnos cuando estas cosas suceden, porque es posible que el Señor esté hablando a la iglesia. Miren qué dice Isaías. Gloria a Jesús. Tengo un poco borrosa la vista. Miren qué dice el libro de Isaías. Gloria a Jesús para siempre. Vive Dios. Isaías dice lo siguiente. Isaías 18:3 dice: todos vosotros, habitantes del mundo y moradores de la tierra, tan pronto como se alce la bandera sobre los montes, la veréis, y tan pronto como la trompeta sea tocada, la oiréis. Es un momento de guerra que estaba viviendo el pueblo. Isaías dijo: van a tocar la trompeta y ustedes cuando la toquen van a escuchar y van a salir. Gloria a Jesús. Verdaderamente que las señales, mis hermanos, se están dando ya, se están cumpliendo. Pero no debemos alocarnos por esto. Nosotros como cristianos lo que debemos de hacer es buscar cada día más a Dios, predicar el evangelio en paz, en tranquilidad, decirle a la gente que necesitan ser salvados y que Cristo ya viene, y no salir como despavoridos, como locos. Necesitamos buscar a Dios y predicar el santo evangelio. Las señales se están cumpliendo, siempre lo decimos, pero no debemos alocarnos por esto. Debemos predicar y decirle a la gente que necesitan ser salvados por el Señor. Soy tu hermano Francisco Taveras. Este es tu canal, Joven de Fe. Suscríbete, activa la campanita de notificaciones y nos vemos en otro video más adelante. Muchas bendiciones de parte del cielo.